Nir mal kɛ nhiam kɛ naath diaal kɔn liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ran nir mal kɛ nhiam. Ɛn ruac ɛ ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee rɔɔd pal piny, dee jɛ liŋ agua. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, mi cɛ jek ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö Balaŋ Borcɛr ca ka̱m mucdɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë kɛ gua̱a̱r ti ci ko̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan, gua̱a̱r ti Balaŋ, ca lat ɣöö ca ram kɛl kä kɛ mëë ci nɛy diaal leny, ca jɛ ka̱m mucdɛ. Ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup guäth in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn kiɛ ca liŋ kä tukdɛ ca lat ɛn ɣöö ca nyam ɛn gua̱a̱r ni jɛn kä nyit Borcɛr. Tëë ci ko̱o̱ŋ, kä ci gua̱a̱r diaal leny kɛ läth bieyni cu mɛn ɛ gɔɔy pua̱a̱ny, kä jɛn bä kɛnɛ rɔɔdɛ yɔt, guɔ̱pdɛ, jɛn guɔ̱p ëëdan ëë dap kɛ jɛ ɛ man kɛnɛ gua̱n, ca lat ɛn ɣöö ca jɛ ka̱m thurbilɛ kɛ ɣöö jɛn muc ɛn ro̱ŋ kɛ jɛ, ɛn nyam ɛmɔ cual kɛ jɛ i̱ Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan. Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan ɛ jɛ ram ɛn ci gua̱a̱r nyiee diaal cikɛ leny kɛ Balaŋ, cɛ kɛ leny kɛ laath, kä cɛ kɛ leny bä kɛ ruac, kiɛ tin diaal ɛ kɔn tin dee tekɛ nyam i̱ Balaŋ, tekɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn nyam ɛn dan, ca guic ɛn ɣöö gua̱a̱r ni jɛn rɛy nyiee diaal kä jɛn nyam i̱ ca ka̱m kap kiɛ ca jɛ ka̱m gubai dääpä, kiɛ yom dääpä mi nyuɔth ni ɣöö ɛ jɛ ram ɛn dan ci gua̱a̱r cikɛ leny. Ca lat ɛ ɣöö ɛn täämɛ ca Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan ca jɛ ka̱m mucdɛ, ca jɛ ka̱m thurbilɛ, ɛn Miss Borcɛr, cɛ mucɛ dan ëë ca lat ɛn ɣöö ba ka̱mɛ, ca jɛ ka̱mɛ ɛn täämɛ. Ci ruac ɛmɔ ca jɛ lat ram ɛn dan ɛn te Miss Borcɛr te pinydɛ, kɛ ɣöö bi naath diaal kiɛ gua̱a̱r diaal in kɔn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛn gɔɔydiɛn kiɛ balaŋdiɛn dee kɛn nyuɔth, dee kɛn ko̱o̱ŋ gua̱a̱th ɛn dan ɛn ca ko̱o̱ŋ ɛmɔ ca jɛ lɛp kɛ jɛ. Ɛn nyam ɛn dan ɛn ci naath leny kɛ ruɔ̱n 2023, ɛ wee kä ruɔ̱n 2024, ni Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan ca jɛ ka̱m thurbilɛ, ɛ jɛn cia nɛn ɔ, ɛ jɛ la Miss Borcɛr ɔ kɛnɛ ram ɛn dan ɛn guurɛ. Ɛ jɛn ɛn dan ɛn dee lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛri, dee kɛn kulɛ ben mal a cup guäth tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn lɛri dee kɔn ka liŋ ni ciaŋ kɛ thok nɛn ti naath. Nyuakɛ jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin kɔn nhɔakɛ jɛn ɣöö dee lɛri dee kɛn ka liŋ, ɛn Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan jɛ ram ɛn dan ɛn ci Miss Borcɛr ci naŋ, kä jɛ ram ɛn dan ɛn ca moc kɛ thurbil kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Te luaac mɛ dɛr wä kä naath diaal kɔn tin ci wä gua̱a̱th ko̱ŋä nɔmɔ ce̱tkɛ gua̱a̱r ɛn balaŋ tin kɔ̱kiɛn tin kɛn baŋ ti kɛn kɛn kɛ jek, kä ci participate kiɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Miss Borcɛr kɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɛmɛ ɛ jɛn muc ɛn dan ɛn ca ka̱m nyimandan ni Nyɛnoor Ja̱a̱ŋ-ŋuan, muc thurbil, lo ɛ jɛn nyam ala Miss Borcɛr kɛ ruɔ̱n 2023, ɛ wä kä ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛ lɛ dan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn dee lɛr kɔn dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.